blady jesteś. Też wczoraj popiłeś. Naprzód. Mieszanka to na co? Cicho po rozpuszczę. Zerikańczy. A w górach? Wietrze na plecach. Czego to ludzie nie wymyślą? Chcę, żebyś mi te szmaty razem postrzygł. Witaj, Siusto. Chętnie obejrzę sobie twoje towary. Mądrze. U mnie byle czego nie uświadczysz. Bywaj. A zajrzyj do mnie jeszcze. Ciekawe, czy taki mocny na jakiś wygląd. Pójdziesz ze mną na posłuchanie do Jarla? Raźnie. Masz narzeczoną? O, Wiedźminie! Nie szukasz aby zajęcia? Słuchaj, Wiedźminie. Mamy tu problem z Muiry Diebl, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać. Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny. Żeby tylko... Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach. Flaki wyjedzone. Dziwne. Są jacyś świadkowie? Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą Muiry Diebl napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd. Przyjmuję to zlecenie. Z utopcami miałem już do czynienia nieraz. Wkrótce będzie po wszystkim, masz moje słowo. Nie ma złych drakarów, nie ma złej pogody. Są tylko podłe załogi. Ruryk, tak? Słyszałem, że byłeś na łodzi, którą napadły utopce. Tak, byłem. Z Ulfem, moim kuzynem. Zbieraliśmy z dna pułapki na kraby koło klifów Kierak. Ulf pociągnął za sznur. Ciężko mu szło. Myślałem, że klatka pełna, że dobry połów. I wtedy coś szarpnęło linę z dołu. Chwila i Ulf był pod wodą. Wołałem go. Raz, drugi, trzeci. Nagle woda zrobiła się czerwona od krwi i czuć było straszny smród. Jakby zgnilizna.
tylko gorzej. Wtedy mój Rediebl wywróciły łódź. Sam nie wiem, jak dopłynąłem do brzegu. Chyba Freja nade mną czuwała. Albo potwory już się najadły. Dzięki za opowieść. Będziesz zabijał kiki z mory? Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce. Tedy dobrze ci powiedziano. Wpierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł siedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś razu nie wrócił na noc, zawołałam brata, wzięliśmy pochodnie i poszliśmy go szukać. Mój Rediebl. Morskie diabły tak go poraniły, że tylko po tym płaszczu go poznałam. Wiem, że to marna pociecha, ale obiecuję, że problem utopców wkrótce się skończy. Bywaj. Uważaj, z kim zadzierasz. Ola. No! Patrzcie, patrzcie! Jedź, płotka. Kolejna ofiara. Smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko.
Znów ten smród. Szlam i padlina. Ludzkie kości. Szpik wyssany, mimo że nie są złamane. Do tego trzeba długiego, cienkiego języka. Miednica. Ślady pazurów. Długich i szerokich. Kolejne utopce. Kawałek zbroi zardzewiały do szczętu rozpada się w rękach. Leży potwora, ale chyba nie utopca. Sińce na szyi, zmiażdżona krtań. Został uduszony. Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią. Sińce na szyi, zmiażdżona krtań. Został uduszony. Kawałki łodzi, podarte żagle, liny. Wystrój marynistyczny, można rzec. Ten smród, ślady na ciałach. To
musi być leże baby wodnej. One mają czuły węch. Nie wróci, póki tu jestem. Chociaż, skoro toleruję utopce, może wystarczy zrobić wyciąg z igru czołów, żeby zamaskować mój zapach. Wystarczyć. Teraz trzeba gdzieś się schować i zaczekać. Może za tym się wypali.
Złożymy tej, która jest dziewicą matką. Będzie tęcza. Nie ma złych drakarów, nie ma złych pogody. Są tylko podłe załogi. Rację mieli, Jemiola. Robota wykonana, a oto dowód. Na co mi głowa diabła? Co to jest u diabła? Baba wodna. Stary cwany osobnik. To ona była prawdziwym zagrożeniem. Wiele brzydat znajdowałem w sieciach. Mureny, minogi, płaszczaki. Ale czegoś takiego nie widziałem. Masz, twoja nagroda. Należy się. Dzięki, bywaj. Człowiek stale potrzebuje... Okręt potrzebuje balastu, by płynąć prosto.